Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ta'rujul malaikatu war ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah. Sadaqallahul adzim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Pertama dan paling utama, khatib mengajak diri sendiri, demikian pula mengajak para hadirin untuk senantiasa memperbaharui keimanan dan ketakwaan kita yang berada di dalam hati, yang merupakan spirit, saba' nassabari namaringeng riakka ajewe, ripakedoi jarie, pahadiri lanro alewe ilalenna iye onrong mabbarakka, de'gaga akkatta sangadinna untuk tuntu rio nennia pammase simata pole ri Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Karena dengan takwa, insya Allah, menjadikan kita orang-orang yang mulia di hadapan Allah. Dengan ketakwaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita. Dan dengan ketakwaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengeluarkan kita dari berbagai macam masalah-masalah, baik masalah di kehidupan dunia, demikian pula masalah di kehidupan akhirat nanti, insya Allah. Makkotoparo salawa nennia passalama lao ri ale malebbi'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan rahmatan lil alamin sekaligus uswatun hasanah, akkacoereng madeceng lao ri sininna idi rupa tauwe, pominasa asalamakengnge ri lino makkotoparo amapokengnge matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Pada hari ini, hari Jumat, merupakan sayyidul ayyam, pangulunna essoe, dan berada pada bulan mulia, karena merupakan salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah, yakni bulan Al-Muharram, dan merupakan bulan pertama dalam kalender Hijriah, dalam artian bahwa baru kita mengadakan pergantian tahun, sekarang kita berada pada tanggal 24 Muharram 1445 Hijriah. Begitu singkat waktu. Dan memang begitu. Dunia memang tempat persinggahan sementara. Eko melo ibandingkan dunia dengan kehidupan akhirat, ayat bacaki renre makkedanna Puang Allah Ta'ala, "Ta'rujul malaikatu warruh." Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah. Satu hari di akhirat, 50 pasebbu taung nappapada okko lino. Bandingkan dengan kehidupan akhirat. Jadi narekko meloki maddekeng, kalau kita hidup di dunia ini 60-70 tahun, magi 60-70 tahun irampe, nasaba Nabitta sendiri rampe, "Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Iya manenna sewa-sewa engka maneng wettu engngalana. Na iya wettu engngalana ummakku, pallawangenna 60-70 tahun. Jadi ko 60-70 tahun ki monro ri lebo'na tanae, per 50.000 tahun, ko melo ibanding-banding, kehidupan dunia begitu singkat, hanya kurang lebih 2 menit koma 2 detik. Tau teppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim. Akan tetapi, meskipun sesingkat ini, kehidupan dunia begitu singkat, tetapi merupakan penentu di kehidupan kita yang sebenarnya. Dunia begitu singkat, tetapi merupakan jembatan untuk mendapatkan kehidupan yang kekal abadi, yakni kehidupan akhirat. Iya tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim seri pakalebbi. Oleh karena itu, bagaimana memanfaatkan waktu yang singkat ini? Itu pun tadi 2 menit koma 2 detik, de'na iya manenna ipake massompa ri Puang Allah Ta'ala. De'na iya manenna makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Pegapi ada-ada salata, pegapi jokka-jokka salata. Jadi koloki maddekeng-dekeng. Iyapa na iyoki amalae narekko umpamanya umur 15 tahun, berarti berkurang lagi 1 menit koma 32 detik. Maddekeng siki, menurut ilmu kesehatan, tidur dalam satu hari 8 jam. Ko 8 jam per hari na umur kita 60-70 tahun, maka tersita untuk tidur saja 15 tahun, berarti tinggal 1 menit koma 2 detik. Iyenaro melo ipake makkasiwiang untuk runtu'i kehidupan yang sebenarnya, yaitu akhirat. Pekkogani carana wedding kita bisa mendapatkan dengan waktu yang sesingkat itu? Maka seddi to panrita ritellai Wahab bin Munabbih memberikan solusi, engka appa masero kessing harus diperhatikan dalam waktu yang sesingkat ini agar supaya bisa mendapatkan kehidupan bahagia di kehidupan yang sebenarnya. Apa yang pertama? Makkeda anre gurutta Wahab bin Munabbih, sibole-boleta ilalenna iye wettue, jangan pernah kita lupa untuk berdoa. Berdoa dan berdoa. Jangan pernah kita memandang enteng yang namanya doa. Addu'a'u mukhul ibadah. Na iyaro paddoangengnge otakna ibadah. Dalam artian bahwa makkeda, narekko engka to makkasiwiang na de' nengka nello doang, ebara'i tau de'gaga otakna. Pentingnya yang namanya ibadah. Yang kedua, addu'a'u silahul mu'minin. Na iyaro agasenna paddoangengnge senjata matarenna to mateppe'e. Kalau kita kembali membaca sejarah bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap aktivitasnya selalu dimulai dengan doa, dari perkara yang terbesar sampai perkara yang terkecil. Tidak pernah Nabi melakukan tanpa dimulai dengan doa. Aga menurut kita perkara yang terkecil, iyanaritu keluar masuk WC. Nabi mengajarkan masuk WC pakai kaki kiri, baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Aga akkattana? Iya kumpamanya sininna jama-jamatta dipapolei nasaba, ipammulai nasaba doa, berarti kita melaksanakan aktivitas kita itu karena Allah. Minimal kita membaca bismillah. Dengan membaca bismillah, maka semua aktivitas kita dimulai dengan menyebut nama Allah. Narekko ipapole sininna jama-jamatta karena Allah, maka secara otomatis semua amalan-amalan kita atau semua aktivitas kita bernilai ibadah. Nah, itulah tujuannya manusia diciptakan. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Pura de' upancajiwi jingnge nennia rupa tauwe sangadinna untuk massompa lao ri iya. Sehingga dalam agama kita ibadah terbagi dua, ada ibadah mahdah, ibadah gairu mahdah. Ibadah mahdah iyanaro lima rokonna sellengnge mancaji parellu mattentu lao ri sininna idi massengnge aleta selleng. Sementara ibadah gairu mahdah, seluruh aktivitas kita yang penting tidak bertentangan dengan agama, narekko ipammulai nasaba bismillah, dimulai dengan doa, maka itu semuanya adalah ibadah. Meloki jokka kantoro'ta, bismillahki karena Allah. Meloki jokka ri dare'ta, bismillah karena Allah. Meloki jokka tokota, bismillah karena Allah. Maka semua langkah-langkah kaki kita bernilai ibadah di hadapan Allah. Meskipun singkat umur kita, tapi amalan kita tidak pernah bertambah, tidak pernah berhenti bertambah. Karena kenapa? Semua aktivitas bernilai ibadah di hadapan Allah. Itu yang pertama menurut Wahab bin Munabbih. Yang kedua, usahakan dalam waktu ini jangan pernah kita berhenti untuk bermuhasabah. Ayasa bermuhasabah, introspeksi diri, koreksi diri, sebagaimana pesan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng-rekeng memenni, paressa-paressa memenni, bilang-bilang memenni amala'mu riolo tenri bilangmu ri malaika Mungkar Nakir. Iyako malaikat Mungkar Nakir paressaki, sala cedde palu-palu tawata, neka narekko idi paressa-paressa aleta, iyako engka kekuranganna masih ada kesempatan untuk menambah, narekko engka aga senna kesalahannya masih ada kesempatan untuk memperbaiki. Tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim seri pakalebbi. Jadi momen di awal tahun bagaimana kita berusaha introspeksi diri. Apalagi sekarang kita, khususnya Indonesia, sekarang adalah merupakan ulang tahun yang ke-78. Apa yang sudah kita persembahkan yang merupakan perkara yang terbaik terkhusus kepada negara kita yang tercinta ini. Tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim seri pakalebbi. Ini yang terpenting untuk senantiasa dipikirkan. Muhasabah, aga iparessa-paressa, iparessai niatta, niat kita ketika kita berangkat bekerja, apakah niat kita hanya untuk mendapatkan gaji saja, ataukah untuk mendapatkan saro bawang, ataukah untuk mendapatkan perkara dunia saja? Rugi kita. Tapi kalau umpamanya kita melaksanakan semua aktivitas, semua dilaksanakan karena Allah, Puang Allah Ta'ala yakkattai, maka insya Allah itu akan terpandang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ikhlas semata-mata karena Allah, insya Allah tidak ada kekecewaan. Yekko umpamanya gaji yakkattai, natappa makurangngi, weddikki kecewa. Yakko masalah rekengngi, weddikki kecewa. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala yakkattai, sekecil apapun, sebesar apapun, tidak ada kekecewaan. Karena kenapa? Memang tumpuan kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim seri pakalebbi. Ini pentingnya muhasabah. Ataukah muhasabah diri, paressa-paressai. Sudah berapa banyak pelanggaran yang pernah kita perbuat? Jangan kita menunggu hari Jumat, jangan kita menunggu bulan Ramadan. Tapi alangkah bagusnya setiap hari. Eko meloki matinro, masero kessi narekko majjenne'ki yolo. Puraki majjenne', massempajang sunna'ki, wedding makkeda sempajang hajat ataukah sempajang sunna taubat. Salli sunnat taubat rakaatain lillahi ta'ala. Iyako purani sunna taubat, maka kita duduk sejenak, kita berpikir, mappammulaka moto onnangnge, kega kira-kira megangngi decekku nennia jakku. Motoka alhamdulillah tette 4, malaka wae jenne', sempajang sunnaka, tahajud asenna. Puraka mattahajud, massikkiri-sikkiri, mangaji-mangajika. Moni rajona masigi, jokkaka masigi mabbere jama. Alhamdulillah. Ko deceng mua mega. Neka narekko umpamanya baru bangun dari tidur, yang pertama kita cari adalah perkara-perkara dunia, ataukah perkara HP, siaga WA tama, siaga Instagram, siaga poncona baca. Cappu wettu hanya untuk membaca WA saja. Lalai dari Allah, maka jangan kita tidur sebelum memperbanyak istighfar. Astagfirullahalazim, taddampengekka Puang. Sepanjang hari saya lebih banyak lalai daripada ingat kepadamu, ya Allah. Maafkanlah saya. Muhasabah, apa tujuannya? Mammuare bare weddingngi, "Man kana yaumuhu khairan min amsi fahuwa rabihun." Nigi-nigi tau yang hari ini lebih baik daripada kemarin, maka itulah orang yang beruntung. Tapi barang siapa yang hari ini lebih sama dengan kemarin, orang yang tertipu. Tapi lebbi pijakna, "Man kana yaumuhu syarran min amsi fahuwa mal'un." Nigi-nigi tau iya esso lebbi majai daripada wenni, maka itulah orang yang dilaknat, ditanro-tanro ri Puang Allah Ta'ala, nauzubillah. Penting yang namanya muhasabah, agar supaya setiap hari ada perubahan menuju kepada yang lebih baik, sehingga meskipun hidup singkat, tapi ada perubahan dalam diri kita. Yang ketiga, menurut Fuad bin Munafi, jangan pernah kita lupa untuk senantiasa bersilaturahim, saling unjung mengunjungi, to siruntuk-runtuk, disappai selessuretta yang ingin jujur tentang kekurangan kita. Yang namanya manusia, tidak ada manusia tidak ada kekurangannya. Nah, iya rupa tauwe biasa, ekko ja'na padanna rupa tau cinampe'i naita. Aga istilah pepatana makkada, semut mati di seberang lautan nampak di pelupuk mata, sementara gajah mati di bawah kolong rumah tidak nampak. Bettuanna ada, yekko atassalanna tauwe biasa ladde malemma irita. Itu penting kita datang kepada saudara kita yang ingin jujur tentang kekurangan kita. Saba iyaro mega makkukkue, namo sala ripegau naganti-ganti tokki. Na iyanaro mappanrasa-rasa. Yang penting bapak senang. Nauzubillah. Tau teppu'na Puang Allah Ta'ala. Ko engka te cicca ko lekke'ta, de'na irisseng. Iga padakki tongke ri monritta. Engka te cicca ri monritta. Makkoniro akkelerapanya penting kita datang silaturahim agar supaya ada orang yang jujur tentang kesalahan kita, tentang dosa yang pernah kita perbuat, sehingga bisa kita memperbaiki diri. Iyemiro makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Ilyas almarhum. Iyemitu narekko umpamanya idi rupa tauwe, yekko lasa-lasa lahereng maceki narekko deni padakki. Ye tosi narekko lasa-lasa bating mace tosiki narekko ipadakki. Nulle bapak-bapak, puraki tu jokka ko puskesmas. Lettuki ko puskesmas iparessaki. Puraki iparessa, irekki pabbura. Puraki irekki pabbura, isuroki lesu. Lettuki ko bola makkeda emma'na, "Bapakna, malasa agaki?" De wisseng, cacca ladde dottoro e. Naparessa ma, naparessa ma, napaleng pabbura. Pura lekka pabbura, nasuroka medde. De napadakka makkeda lasa aga, siaga kolesterolku, siaga gulaku, de napadakka karo. Macaiki to. Macaiki. Nekia narekko lasa-lasa bating, biasa tosi macaiki narekko ripodakki. Samanna sedding tu takabburu ta, aga muaseng. Samanna tu sedding keddi-keddiki tu. Aga? Taniaga keddi ro kikkiri jambatang, kikkiri tai, aga? Kikkiri gella paku taisseng, kabbetti tanru tedong. Kongka gagatta cica pilluppa namawari napalui abberang. Tapi macaiki. De'na ini tadoccile macai. Padahal de'gaga tau makkeda, gara-gara peddi isi natama ranaka, gara-gara kolesterol natama ranaka, gara-gara rematik natama ranaka. Tapi iye mega makkeda, gara-gara peddi ati tama ranaka, gara-gara takabbur peddi tama ranaka, gara-gara sekke tama. Tama teppe'na Puang. Nappani ko lasa lahereng ko mateki pajani. Iya ko rematiki, asenna kolesterolki, asam uratki, peddi isiki, narekko mateni pajani. Neke narekko lasa-lasa ati, pele nappa tongeni narekko mateki. Itu sehingga penting untuk senantiasa berusaha mencari teman atau saudara yang bisa jujur tentang kekurangan kita, agar supaya bisa berusaha memperbaiki diri, termasuk hadir menghadiri majelis-majelis taklim, menghadiri apa namanya peringatan-peringatan Isra Mi'raj. Itu semua adalah merupakan jalan untuk memperbaiki hati kita agar supaya bersih. Nasaba makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarra min kibar." Pura de naulle memmo baunna suruga tau engkai ri lalenna atinna namoni simpere kamo-kamo pole ri takabburukeng. Nauzubillah summa nauzubillah. Yang terakhir, makkedai anre gurutta Wahab bin Munabbih, agar supaya waktu singkat bisa bermanfaat, usahakan kita berusaha beramal dalam kesendirian, beramal ikhlas semata-mata karena Allah. Mage, narekko ikhlaski, insya Allah sekecil apapun perbuatan kita akan bernilai besar di hadapan Allah. Tapi kalau tidak ada keikhlasan, sebesar apapun yang kita lakukan tidak akan bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kira dipakalebbi. Malani contoh akkelerapangeng. Bagaimana orang yang melaksanakan ibadah ikhlas, di mana manusia semuanya pada terlelap tidur, bahkan makhluknya pun Allah matinro manenni, memma maneng tinrona. Pada saat itu dia bangun, dia ambil air wudhu, dia sholat dua rakaat salat tahajud, satu-satunya salat sunat dalam Al-Quran, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Di sepertiga malam, di sebagian malam, dia bangun tahajud sebagai tambahan memuarai Puang Allah Ta'ala, napatarakkaki ri maqaman mahmuda. Tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim seddi pakalebbi. Di salat tahajud, dialog antara hamba dengan Khalik begitu dekat. Sehingga pada waktu itu seakan-akan tanpa terasa air mata menetes. Apalagi kalau kita mengingat, mengenang semua kesalahan, kehilapan yang kita perbuat, maka di situlah air mata keikhlasan akan menembus cahaya-cahaya langit, akan menembus arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga doa bisa diperkenankan. Narimakkuannanaro, ketika kita bangun di tengah malam, aja'na aleta miello doangeng. Tuli, "Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli." Usahakan doanya, "Rabbana ghfir lana, Rabbana, Rabbana." Yello doangengngi silessuretta. Nigi-nigi to mello doangi selessurenna wekka siseng, yello doangi ri malaika'e wekka 10. Nigi-nigi to mello doangi selessurenna wekka 10, yello doangi ri malaika'e wekka 100. Nigi-nigi to sibuk mello doangi selessurenna, maka tidak sempat dia mendoakan dirinya, maka malaikat yang akan mendoakan. Dan pemberian yang terbaik adalah doa. Pak magai, iya ku massidekkaki, nisseng iya to iya sidekkaiye. Narekko umpamanya amal-amal yang lain banyak yang tahu, tetapi kalau didoakan, de gaga missengi makkeda yello doang, maka termasuk amal yang terbaik. Oleh karena itu, agar supaya waktu yang singkat ini bisa bernilai dan bisa menjadi jembatan kita meraih kehidupan yang sebenarnya, maka jangan pernah meninggalkan apa yang menjadi resep dari Anre Gurutta Wahab bin Munabbih. Yang pertama, di setiap aktivitas kita dimulai, diawali dengan doa agar supaya semuanya bernilai ibadah. Yang kedua, di setiap waktu kita bermuhasabah, bermuhasabah, paressa aleta ko engka kekuranganna wedding itambai, narekko engka kesalahanna wedding ipadecengi. Yang ketiga, rajin-rajinlah bersilaturahim, datangi saudara-saudara kita yang bisa jujur tentang kekurangan kita agar supaya bisa berusaha untuk diperbaiki. Dan yang keempat, bagaimana kita beribadah ikhlas semata-mata karena Allah. Dengan demikian, sekecil apapun ibadah yang kita lakukan akan besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawata, innahu huwas samiul alim. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وجميع عبادتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في سبيل الله في كل مكان. اللهم اغفر أمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.